Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê ƀuôn lăm găp khăp iêng găp dŭm ih mơ̆ sang mđung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ni jơpul ah si ngă drei ƀuh kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin tơ̆ mjuă, kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat ƀai plah mă lăn ala djuh drei, bi mdjiê drei đaŏ Aê Diê, đăm sĭt. Ngă lum ta bruă jhat. Đaŏ Aê Diê bi mdjiê, lăn pưk lăn hma ia djuh drei mă jih. Tơdah drei nao hma gang hĭ mơ̆ mâo brei lăn nao, lăn drei mă sang kơčŭk. Snăn yơh jih klei anăn drei ƀuh. Anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei mâo dưi gưt, mâo dưi tŭ ôh hruê 11 mlan 6, si ngă drei ƀuh, nah blah tuh hao yơh. Snăn, leh kơ gŏ tơ anăn hruê anei, jih jang klei dŏ ñu pia drei đấu tranh. Êpul công lý ti Thái Lan anei, ti čar Mi dih. Tui si mơ̆ anăn jing êpul dŏ ñu lač support group yơh hing dih. Êpul anăn lĕ, djŏ hing anei anăn hŏ. Mơ̆ng tơñar support group anăn jing êpul khủng bố ñu lač, Yuăn lač. Ƀơi drei Thái lĕ, êpul dŏ mơ̆ng tơñar Stand for Justice anăn jing êpul Y Quynh anăn ñu lač. Êpul khủng bố anăn lah. Ƀiădah jih jang dua êpul anăn jing lĕ lu wăt êpul mkăn. Jing Mi ñu công nhận mâo djŏ khủng bố ñu lač. Msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn hal tuč si ngă. Snăn yơh jing ñu chấp nhận, ñu công nhận. Leh anăn ñu srăng mkra. Ih ƀuh yơh, anăn msĕ snăn. Snăn kơ klei mkra anei, tui si drei ƀuh, tui si ih ƀuh si ngă kơ klei ñu mkra? Snăn, ayŏng amai adei drei mơ̆ leh klei Y Thanh Nhị Bang ñu ră lĕ leh kơ klei kơnuk kơna tơ̆ juă ngă sat anak Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975 truh gah kơ anei. Ƀiădah mơ̆ hĕ hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anăn. Klei mtuh phao ktuang kơ yua dah ƀuôn sang drei mâo dưi ư ăn ôh, tui si hlăm klei Yuăn ñu pia tức nước vỡ bờ. Snăn phung kơnuk kơna anăn si ngă ñu kĕp tội drei anăn ƀuôn sang drei anăn ñu pia anăn khủng bố, tui si anak Đê pia anăn phung pirat. Ƀiădah anei hĭn Mi mrâo công nhận anei hĭn msĕ si hlăm pă kpul ih. Pă kpul. Snăn msĕ anăn pă kpul anăn msĕ si ñu yap anak Đêga drei mâo djŏ phung pirat ôh. Jing phung anăn ñu pia đấu tranh. Phung đấu tranh. Msĕ si kpul Y Quynh ñu lač anăn người thượng vì công lý. Snăn arăng tui duah kơ klei công lý, kơ klei tăp mđưr. Snăn jing kơnuk kơna anei ñu dih anăn klei tăp, klei djŏ drei ñu lač klei soh. Kơ klei soh ñu mă lăn ala hma mdê anăn ñu pia anăn čăm pheng theng kơnua msĕ si hruê 21 mlan 4 klei ñu tŭ ia ƀâo brŭ ƀâo hiă ti ƀuôn Êa Mtă anăn. Đang lĕ anăn Yuăn pia anăn công an nhân dân, nhà, bộ đội nhân dân, nhà nước nhân dân, đa lĕ dôk phiă dân, ƀiădah dôk phiă ƀing ñu pia anăn tŭ ia ƀâo brŭ ƀâo hiă. Anăn klei ñu blŭ ñu mthê, klei ñu ngă ñu mthê. Snăn drei ƀuh, msĕ si kpul Y Quynh anăn msĕ si ñu mâo tŭ, msĕ si ră pia anăn ñu đấu tranh yơh jing. Jing công lý msĕ si tăp mđưr ah. Snăn anei hĭn jing arăng tŭ ư yơh jing. Arăng tŭ ư leh samơ̆ dơ̆ng kpul, pă kpul yơh. Êpul mơ̆ng tơñar support group anei. Êpul jing Y Mut Mlô, Khua Mut Mlô. Leh êpul mơ̆ng tơñar Stand for Justice anei jing êpul Y Quynh Ƀuôn Dap ti Thái Lan. Leh lu thành viên mơ̆ng tluôn. Leh êpul sa leh êpul jing dŏ Sơr Kơk phŭn dô dih. Anak rông ai khua Hmâo Mñuôl jing ai khua Sơr Kơk. Tlâo, pă lĕ jing êpul msĕ si Ralan Ngôl, êpul Wa Mčăm. Snăn pă êpul lĕ mâo djŏ pirat ôh, lĕ. Mâo djŏ pirat, ƀiădah anăn pă kpul anăn jing sa arăng ksiêm dlăng tơnap anei ti pô arăng srăng brei hla khăn gru anak Đêga drei. Anăn yơh, klei anei ih hmei mâo klei ñu pia anăn drei mâo klei čang hmăng. Kơ anăp anei mâo klei msĕ si jăk mơak kơ anak Đêga drei. Tui si drei ƀuh anăn klei mrâo mrang jăk yơh tơlơi. Tơdah anak Đêga drei mâo khăn gru arăng brei, hră lăn ala drei, hla khăn gru drei. Mơ̆ng anăn msĕ si anak Đêga drei ñu djăp 80, 90% leh tơlơi dưi drei. Drei mâo klei čang hmăng leh. Anăn mơ̆ng anei msĕ si đa mơ̆ng mĕt wa khua mduôn, đa mơ̆ng mơ̆ng adei mă bruă hlăm kơnuk kơna cộng sản, ih pô mtô lač yơh. Mbloh gih kơ ta la kơ dih anăn, tơdah anak Đêga drei mâo klei dưi anăn, ih čang mŭt mă bruă hlăm ñu pia anăn nhà nước Đêga Yuăn pia anăn ƀu mâo lŏ ôh. Ih dưi ih mŭt dôk hlăm čar Tây Nguyên dăp ngư. Ƀiădah ih čang mă bruă mbĭt mâo. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih hlăm Yôhan kdrêč 3 êlan 16. Tui si Yuăn lač anăn: Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban Con một của Ngài, hầu cho ai tin Con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Anăn klei anei ñu pia, đŏng sống đời đời anei klei Kâo ƀuh anŭn msĕ si anŭn ñu mâo dua. Thứ nhất về là ñu pia anŭn tơlơi kơmngăt, thứ hai về vấn đề là tơlơi thể xác. Anŭn tơlơi kơ ñu laĭ đaŏ anŭn msĕ si mâo tơlơi hơdip hlŏng lar, msĕ si kâo mĭn anŭn ka mâo tơlơi hơdip hlŏng lar ôh. Yơh lĕ. Kơ yua dah msĕ si lăm tơlơi pơdah kơ 20 lăm 15 ñu laĭ, hlơi pô hmâo anăn hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip ôh, srăng glăm ñu rai apui. Msĕ si drơi đăng ký đôč. Msĕ si tơlơi hơdip hlŏng lar anai, msĕ si anŭn drơi kơčưm đăng ký đôč, tơdah drơi djai kah drơi mâo tơlơi mơ̆n plah. Tơdah pô mâo djai, pô mâo đaŏ ôh djai hlŏng lar, djai hlŏng lar ñu pia djai anŭn, ñu pia Yuan pia vào âm phủ, mâo vào thiên đàng ôh. Snăn mơ̆ anai mông, anai mông găl kơ jih jang met wa, ƀuôn sang drơi, mơ̆ng adai drơi, đa phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih đăm tŭ săp ôh msĕ si ih Lương anai, laih anŭn Rơlan Lâm, ñu rai ti Thái Lan anai. Ñu laĭ ñu yơh khua prŏng. Boh kŏ ñu điêt đôč, tơlơi blŭ ñu prŏng. Yuan pia anŭn đầu thì to, óc thì nhỏ Yuan pia. Ñu mplư mplač tĕč mdar čar ƀuôn sang drơi djai mbĭt hăng ñu. Djŏ ñu dê ñu ƀơ̆ng prăk mlan. Kơ kơnuk kơna Cộng sản čem pơrông ñu. Pơ ƀuôn sang drơi ƀu mâo ôh. Snăn kơ ta lĕ kơ ti Yuan pia anŭn một ông làm quan mà cả họ được nhờ. Sa, pi dua Yuan pia sa anai anŭn. Tơdah sa čô ngă tơlơi ƀu siam ƀu jăk ôh, jing klâo ênuk, pă ênuk kơ ti mă bruă lăm kơnuk kơna. Anăk Đêga drơi. Yuan ñu samơ̆. Snăn mông anai jing mông mơyŭn kơ jih jang ƀuôn sang drơi. Mơi mthưr, mdah, msĕ si tơlơi anăk Đêga drơi arăng tŭ ư laih hĭ. Ƀiădah lĕ khăn gru tơnap anai arăng srăng brơi hĭ. Snăn drơi mâo tơlơi sa čang rơmang yôm. Snăn, yua lĕ tơm snăn. Snăn tơlơi kơ hla čăm gru anai tui si kâo thâo. Hla čăm gru drơi lĕ, hla čăm gru kŏ êman. Lĕ jih pă êpul arăng xác minh jing. Mâo mâo djŏ mơnuih pirat ôh. Yua lĕ. Leh anŭn lĕ jing ñu pia arăng dưm msĕ si mơnuih pô lăn, Đêga lăn. Leh ñu mâo wăt khua khan bĭt. Yua lĕ. Hla kơ kŏ êman. Msĕ snăn. Snăn yơh, hla kơ kŏ êman anai. Êlâo adih ñu truh ti ala dap ngư či čang. Yua lĕ. Mông anai ka ôh, ya ngă aduôn ai ba Liên Hiệp Quốc ba. Cộng sản ñu mơ̆ dưi ngă ôh. Yua lĕ. Ƀuh ya nao kă, nao dưm, nao ba, nao brơi. Sa anŭn hŏ. Dua jing kơnung lăn. Kơnung lăn čar Đêga hŏng kơnung lăn Yuan klin Việt Nam ñu mơ̆ thê. Yua lĕ. Ih ƀuh ya ñu mâo dua mta. Klâo mta lĕ. Jing Yuan khăm bi mpŭ kơ ană kơ Đêga či čang čar Đêga. Si ñu srăng jing. Yuan ñu khăm bi wĭt. Ih ƀuh ya. Snăn yơh, drơi ƀuh čar Mi anai yơh, ñu 52 tiểu bang. Snăn ƀang ai jŭ ñu mơ̆ thê, ai hrah ñu mơ̆ thê mơ̆, ñu pioh mơ̆ thê mơ̆ thê. Vùng anŭn čar anŭn, si ngă. Snăn yơh, anôk anŭn, vùng anŭn jing, anôk gơ̆ pô, lăn gơ̆ pô, aduôn ai, aduôn kơnuih ai đưm gơ̆ ñu lập một cái bang. Leh ñu lập một cái bang, anôk anŭn anŭn jing, pô anŭn yơh mâo tơlơi dưi. Tơ mâo ƀang anŭn ƀang ai jŭ, ai jŭ yơh kiă. Tơ mâo ƀang anŭn ƀang ai hrah msĕ si dŏ anh dang, anh dang yơh kiă. Kŏn tơdah ai kŏ čang nao ti anôk ñu prŏng kơ nao ñu phải vâng phục anôk anŭn yơh. Ñu phải nể anôk anŭn yơh. Yua lĕ. Snăn jing ñu pia một cái bang. Arăng mâo ngă msĕ si Yuan klin ôh. Snăn mơ̆, ih Đêga či čang rĭm gih dih. Snăn, arăng treh leh ling, arăng dưm leh čar Đêga ñu khăm bi mpŭ yơh. Yua lĕ. Ñu mâo mâo bi mpŭ jing, aduôn ai dŏ mbĭt hŏng drơi. Tơdah ñu dŏ mbĭt, ñu bi mpŭ drơi, tơ ñu ƀu dŏ mbĭt ôh. Lui. Tơ ƀu ĕp ôh. Yua mơ̆. Snăn yơh jing, ya klei arăng treh kơnung lăn. Ya klei arăng brơi hla kơ, arăng brơi ñu đuaĭ anŭn. Yua lĕ. Ya klei arăng brơi bi mpŭ, jih jang klei anŭn jing brơi ñu, ñu rút quân ai măng, ai ñu sĕ Saddam Hussein hŏng Kuwait dih jing. Ih ƀuh Saddam Hussein si ngă ñu, Kuwait si ngă ñu. Jing Saddam Hussein nao blah dŏ Kuwait anŭn ñu ƀuh ih sang ih pui lu ñu nao xâm lược. Sĕ Việt Nam nao blah Campuchia ƀuh yơh. Ñu hlŏng mă kơ ñu, ñu hlŏng cai trị phung anŭn. Leh nao tuč Kuwait krŭ, Kuwait akâo kơ Mi mkra. Brơi ñu wĭt khan lực lượng Liên Hiệp Quốc. Gang jih bảo vệ dua nah êlan. Brơi ih lui dêh sar dêh phiơr ih kơ anŭn. Brơi ih wĭt jing ti anôk mâo Liên Hiệp Quốc nao tơ anŭn mâo tơlơi ngiê. Bơ ñu lĕ mơ̆ čiu lui dêh sar, mơ̆ čiu lui dêh phiơr ôh. Snăn Liên Hiệp Quốc nao iâu mthưr ñu, Anh dua čô, Mi dua čô. Leh anŭn Prăng dua čô mơ̆ năm čô truh tơpăn čô digơ̆. Wăt Canada, wăt phung Úc. Snăn ñu mnah dêh phiơr mčah jih lĕ djê tơgŭ tơpăn čô. Snăn Liên Hiệp Quốc phát động blah ñu năm 89 đầu tiên năm blah. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ Yuan anai, tơdah leh Liên Hiệp Quốc brơi leh, nao leh, yak mbĭt laih, dŏ mbĭt laih, snăn Yuăn ñu khăm ƀu wĭt yơh. Ñu mâo wĭt, snăn Liên Hiệp Quốc srăng mă bruă ñu. Msĕ snăn. Snăn yơh tui si kâo thâo. Ñu mâo mâo sui ôh, ti anăp anai yơh, ƀiă anai yơh. Msĕ snăn. Yua anăn jih jang drei ƀuh. Ñu pia Aê Diê lač, ya mjeh drei rah mơ̆ đuh, buh mčăt, rah đuh buh čăt, rah đuh buh jing jŏng ah. Snăn yơh drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng ênuk thŭn 1946 dih, dŏn kơ đuaĭ ai đưm drei krŭ. Anăn Y Bham Êñuôl ñu mâo klei blŭ msĕ snei. Ñu lač, ti dlông čŏng čư̆, ti gŭ tur nep, kơbŭt ti dlông rŏng lăn ala, khan yang ƀuôn Đêga Fulro čang, khŏl êngiê jăn, snăn hruê anei dơ̆ng ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh, anăn yơh, ñu pia kđi čar, jih jang klei anăn si ngă, Mi mrô sa jŏng. Snăn yơh, ih dlăng dơ̆ng mơ̆ng năm 46, truh kơ năm 75 čah rai jih. Dŏ ƀơi dlai, đuaĭ ƀơi dlai Việt Minh tiŏ mnah ƀơi dlai, tiŏ djiê ƀơi dlai mơh. Mơ̆ lŏ dưi dŏ si ngă, năm 86 anai čar Mi 200 čô, năm 92 lŏ đuaĭ nao dơ̆ng 400 čô, jih hĕ nao. Tlăk lŏ dơ̆ng thŭn 2001 wĭt lăn hmei, wĭt lăn hmei ƀuh yơh. Lŏ 2004 lŏ, 2008 lŏ, 2012 lŏ, jih yơh lŏ ƀuh. Lŏ 2023, lŏ dơ̆ng pŭng mnah hĕ hla kơ khua êman čar lĕ, ih ƀuh yơh. Anăn ñu pia kđi čar. Mâo mâo pô mâo ƀơ̆ng Mi ôh. Yua mơh. Hră anei hin lĕ, si ngă, hla kơ kŏ êman, mra nao trŭn ti ala dap ñu čang tui si kâo thâo anăn dih. Snăn. Leh anăn biên giới, plah wah, Yuăn, hŏng čar Đêga, hŏng čar Việt Nam ñu mdê. Leh Yuăn bi pŭ kơ drei, snăn yơh, ti anăp anei drei kơplah klei anăn, msĕ snăn. Snăn dih. Snăn drei hmư̆ leh klei dăt leh, Y Thanh Ban kơ anăp anei, kơ yua dah klei arăng tŭ ư leh, arăng čang brei hla khăn gru drei kŏ êman. Ƀiădah anak Đêga drei lu pô, msĕ si anăn ƀuh Yuăn pia ủng hộ anak Đêga drei, ủng hộ ih pô mkăn. Snăn mông anei Yuăn pia anăn quay đầu là bờ, mông anei mông anăn tuč leh brei ih pô wĭt trŭn drei ủng hộ anak Đêga drei yuôm hĭn. Tui si kâo ƀuh hlăm hdruôm hră, ñu čih hlăm Bruă Ƀing Kna kdrêč 5 lan 29. Ñu čih ñu lač. Phung Phêrô dôk ti anăp phung phe phat kđi ñu lač. Jăk hĭn mơi hmư̆ asăp Aê Diê mơ̆n hmư̆ asăp arăng. Có nghĩa là jăk hĭn drei hmư̆ anak Đêga drei mơ̆n hmư̆ tŭ asăp mơ̆ng dôk kna cộng sản anăn. Ƀlŏr djiê drei đuč. Snăn mông jih leh. Snăn tơ anei mông jih leh dua ayŏng adei bi mni lač jăk lu kăp đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu.